croeso i Sgorio. Digon o bêl-drod gan y dynion i ddod, ond fe ddechreuon ni heno gyda'r menywod, oedd yn cystadlu am dlws cynta'r tymor, wrth i'r Seintiau Newydd herio Abertawe yn rownd derfynol dlws yr adran. Cipio'r fuddugoliaeth ac fysa'r elyrch yn sicrhau'r gwpan am y trydydd tro. Buddugoliaeth i'r Seintiau Newydd ac fysa'r tîm o Groes Oswalt yn bencampwyr am y tro cyntaf yn ei hanes. Abertawe. Camgymeriad erchyll! Yn y cefn gan Abertawe, Caitlin Williams a'r camgymeriad. A mae'r Seintiau Newydd ar y blaen o fewn 2 funud. Yma ar Barclays a Chantel Tymor yn wir sy'n rhoi'r Seintiau ar y blaen. Cyfle arall fan hyn i'r Seintiau. Am gol berffeth. Lexi Jones o chydig tu allan i'r cwrt cosbi yn derbyn y bas ar ei throd dde ac yn codi'r bêl yn gelfydd heibio i'r gol geidwad Charlotte Haynes. Am gol, jyst y ffordd nath i agor allan fan hyn, cyffyrddiad gynta a wedyn dim amheuaeth. Fi'n mynd am gol fan hyn, ond mae'n heiddi yna, mae wedi bod yn gampus yn y 20 munud cyntaf yma. Bas dros ben yr amddiffyn, cyfle i groesi digon y grysau gwyrdd yn y canol. At y postyn pella, mae'n gol i'w rhwyd i hun. Gan Lauren Davies, y mae pethau'n mynd o ddrwg i wath i Abertawe. Mae 2 wedi troi'n 2, wedi 5 munud ar 20. Croesiad lletwyth o'r dde, mae rai dweud, ond byddech chi'n disgwyl i Davies i ddelio gyda hi. Ond yn gosod y bêl heibio i'r gol geidwad. Abertawe dim, y Seintiau Newydd 2. Mae yn mynd i gyrraedd y bêl na gyda. Chwarae teg, mae wedi wneud yn wych. Emily Richards, Pennod da lawr ac arbediad cynta'r noson i Becca Elliott yn y gol i'r Seintiau. Elliott. O'r gol geidwad yn gwneud camgymeriad ydy'r bêl mewn, mae'n taro'r postyn ac mae yn croesi'r llinell. O'n i'n meddwl i bod hi a cadarnhad gan Cheryl Foster. Y Pennod yn taro'r postyn ond yn croesi'r llinell ac yn sicr mae Abertawe nôl yn y gêm. I ni wedi chwarae bron 2 o'r 5 sydd wedi cael ei ychwanegu nôl i'r canol a hi. Stacey John Davies, Pinder! Mae Pinder yn gwastraffu i chyfle gorau o'r gêm. I'm buzzing. I'm absolutely buzzing. I'm so proud of the girls. I don't really have any words. I don't think we believed in ourselves, but I don't know what to say. I've got no words. I'm just absolutely buzzing, proud of the team. Speechless, to be honest. Even with the girls struggling to find the words to express how proud we are of them, you know. It's been a long time coming for us at TNS, and all the hard work that we've been doing since pre-season really has led to this moment, and yeah, just over the moon and really proud of every single person involved today. Leah Lewis a merched y Seintiau Newydd sy'n dathlu a nhw yw pencampwyr tlws yr adran 2024-25. 6 isa'r uwch gyngrair sy'n mynd a'n sylw ni nesaf ac fe ddechreuwn ni gyda'r Dre Newydd yn erbyn y Bari. Ar ôl sicrhau 2 bwynt yn unig allan o'i 12 gêm diwethaf, roedd angen i dîm Callum Mackenzie dorchi ei llewis yn erbyn y dreigiau os am barhau yn y gyngrair y tymor nesaf. Cyn gornel gynta'r pnawn, Robbie Wilmot yn ei chymryd i'r Bari. Tuag at y cwrt bach, hannar cliriad, o'r bell y cafn i'r llawr. Chwarae'n barhau, Wilmot unwaith eto, tuag at y postyn cefn! A gol i Hulbert oedd yno, efo'r dasg hawddan y byd. Trydydd gol ar 10 Hulbert, y tymor hwn i 10 o gyngrair. Ac yr ymwelwyr sy'n taro gynta. Gic ddofn tuag at y postyn cefn, Pennod Sutton yn ôl ar draws!
A gymdrech Dominic Smith, oddi ar y trawst. A mae yna waedd am gico'r smotyn. O bob math o beth yn digwydd yng Nghwrs Cosby, y Barri. Bron i Dominic Smith sgorio yn y lle cynta. Ac ar ôl hynny, arbediad gwych gan Liam Armstrong i rwystro yr ergyd gan Wahib Tara. Wilmot. Dyna George. Michael George. Efo'r croesiad. Schwarzer yn methu dal i afal arni. Ond yn llwyddo i daro'r bel yn glir. Craig Williams. Paratoi i grymannu'r bel. Tuag at gwrt 6 y Barri. Dyna'n union lle mae'n mynd! A nath i groes i'r llinell, mae wedi rwan! Ac Aaron Williams sy'n ei hawliau. Ac efo chydig dros 20 munud i fynd. Oedd hi'n gôl hyll, ond maen nhw i gyd yn cyfri. A mae'r dre newydd yn gyfartal. Ta'r y bel yn hir, tuag at McLagan. Y bel yn disgyn i Owen. Ieuan Owen! Oedd hi'n ergyd lan ar yr hanner foli, ond yn syth at Julian Schwarzer Garcia. Llantawel oedd yn gobeithio cipio i 3 phwynt cynta ers yr holl yn erbyn Ceicona dros y penwythnos. Ac ar ôl hanner cynta digon tawel, fe lwyddodd Alex Scammond i gipio i 4edd gôl y tymor hwn wedi chwarter awr o'r ail hanner. Gyda'r cloc yn prysur agosau at y 90, roedd gan Ceicona un cyfle arall i daro nôl y munudau ola'r gêm. Ond roedd Will Fuller yn benderfynol o gadw i lychen lan gan sicrhau'r 3 phwynt i'r cochion gyda'r gyfres o arbediadau gwych yma. Ceicona dim, Llansawel 1. Ar ôl sicrhau 3 phwynt cyntaf ers mis Rhagfyr benwythnos diwethaf, mae'n ymddangos bod Aberystwyth wedi dod o hyd i ail wynt wedi'r holl. Nos Wener roedd y gwyrdd a duon yn teithio i gau y castell gan geisio curo'r Flint oddi cartre am y tro cyntaf mewn bron i 28 mlynedd. Pattison ar gig cryd, Llathant allan i'r Cwrt Cosby, chwipiau dros y trawst. Mae'n sgorio, yn reit debyg yn y dre newydd. Ond oedd yna feddi dros y trawst. Ben Wyn yn hyrddi'r fel yn mewn teg at y postyn agosa. Beniad gan Isaac Lee ar bediad gan Osment. Yn bron iawn i'r ffrind sy'n dar y blaen. Basi mewn. A cyflodd yma ar bediad gwych gan y golwr. Ben Hughes yn troi yn ergydio mewn un ar y Cwrt Cosby. A mae'r golwr Osment i cadw Aberystwyth yn y gêm yma. O beniad gan Josh Jones, Bradford ddim yn clir o dda iawn. Jones mewn Elliot Reeves, ddim yn camsefyll ar cyfle roed y Flint ar y blaen. Mae Dom yn methu'r unia. Louis Bradford ddim yn clirio'n dda iawn. A Josh Jones ar y weledigaeth i ryddhau Elliot Reeves, ddim yn camsefyll. Ac yn pasio'r bel yn gelfyd i byr golwr. Jones yn troi. Simmons yn troi ac yn lledu'r chwarae nam. Mae Elliot Reeves ddim yn camsefyll. Cyflym i ail, mae'n taro rwyd ochr. Phillips chodi fyny teg at y Cwrt 6. Beniad mae dros ben bawb yn hawlio gic o'r smotyn. O Harry Owen di gael ei dynnu nôl. Sharif dros gamyd teg at y Cwrt Cosby. Sgwar a'r capten Jack Thorne. Thorne ar ergyd ar bediad gan y golwr Jack Flint. Hwna fleir gan Ben Wyn, na'r Flint yn ffigo i fyny. Davies yn rhedeg fe flaen o. Cyfle i ledu'r chwarae Jones i Phillips. A fe di selio'r triffwynt. Phillips yn dimau o. Gwrth ymosodiad sydyn iawn gan y Flint. A chydig dros hanner awr o'r ail hanner wedi chwarae. A mae Phillips di dyblu mantais y tîm cartre. Davies yn ffigo fyny. Davies groesiad tuag at Niall Flint. O, rhaid i'r blaen troed na ddod gan yr eilydd. Ac yr ergyd na dod i mewn wedyn gan Jonathan Evans. Bron grwyddo gol gysur i'r ymwelwyr.
Dim newid yn rhefn y 6 isa'r wythnos yma, ond mae'r Barri wedi llwyddo i ymestyn i fantais gan bwynt ychwanegol. Mae'r frwydr i barhau yn y cyngred yn gwaethygu i'r 2 isa wrth i'r Fflint a Llansawel gipio 3 phwynt dros y penwythnos ac ymestyn y bwlch rhwng y gwaelodion. At y 6 uchaf ewn ni nesaf ac roedd na gêm anferth tuag at y brig a 3 phwynt holl bwysig i'w hawlio yn y ras am y bencampwriaeth rhwng y Seintiau Newydd a Pennod. Gyda thîm Craig Harrison 3 phwynt ar y blaen a gyda gêm wrth gefen, bydde ennill yn gam mawr at ei 4edd pencampwriaeth yn olynol. Ond tasau gleision Rhys Griffiths yn fuddigol, bydde'r 2 dîm yn gyfartal ar bwyntiau ac yn rhannu'r brig. Wilson. O, mae Pennod yn da! A dyna chi beniad cywir. A mae Davies wedi rhoi'r Seintiau ar y blaen. Dim ond 10 munud o'r gêm wedi mynd. Fydd amddiffyn Pennod yn siomedig iawn bod wedi cael peniad mor hawdd. Ond hei, oedd hi'n gywir am yr Seintiau. 1-0 ar y blaen. Am gol, am beniad. Bale nôl at Marshall. Marshall i ddod 6 ac unwaith eto o ergyd brobl fe nath Lewis yn ardderchog. Mae'n hanner foli dod o'r wrth y llawr, jyst unrhyw fath o gyffyrddiad i gadw i lawr sydd i sgorio. Wilson, mae'n wedi gadw honna'n fyw. Heibio Owen, chydig bach rhy hawdd. O, at y posti bella. Otis i'n rhoi i fewn. Ac be yn y byd ddigwyddodd yn amddiffyn Pennod fanna. Di Otis mae weno yn dangos. Dio beth i coelio ei look. Ond y bel mewn yn gwahodd. Fe ddyled i cael ei chlirio. Mae Otis di gwneud i'n ddwy. Mae'n ta hawdd i Wilson fynd heibio o yma. Mae o'n cael digon o le, digon o amser i croesi'r bel i'r corridor ansicrwydd. A mae Otis yn just dilyn i fewn ar y postyn bella ac yn sgorio'r gol hawdd ag eithon tymor yma. Redmond a Brobl. Brobl sy'n ei chymryd Oedd hi'n odidog. Oedd hi'n anochel bron. Gymaint ydi cywirdeb y bachgen yma. Lewis yn cael ei giro. Mae'r ddwy yn dair. Oeddech chi bron iawn yn gallu i darogan ni cyn i'r peth ddigwydd am gol. Pasio'r bel i mewn mae o. Dim llawer o bwyd yn ni, ond cyfeiriad yn berffaith. Mae'n sgil anodd i wneud. Brobl, na chi hyfryd mewn a Davies. Mae Davies yn gwybod dos a ddim esgus fel y honna di bod yng nghefn yr hwyd. Wel, mae'n weithiau dwi wedi dweud dros y blynyddoedd am cyllad a fforc. Efo hwnna ar blat. Phillips. Venables. Yn y gyfle fan hyn. I'w thanioi. A Roberts yn gyda'r bediad o ergyd Morgan. Sbiwch ar Clark, mynd i hun, holl ffordd! Gol unigol ardderchog gan yr eilydd. Dyna chi gryfder carfan y Seintiau Newydd. A mae Ben Clark yn sgorio am y 6ed tro yn uwch gyngor Cymru. Cynnyrch yr Academi. Gwaith llac ac yna gwaith unigol gwych. Cynarfon oedd yn croesawu hwlffordd i'r ofal Bnawn Sadwrn yn y gobaith oedd trechu am y tro cyntaf mewn bron i 2 flynedd. Kyle McCarthy. Corey Shepherd. Chi bas hyfryd allan at Iori Humphreys. Di fynd heibio i Griff John. Humphreys mae Hawkins efo fo. Fawcett ar ergyd. Ben Fawcett yn dal y golwr ar i bostyn gosa. Ni gafodd afal go iawn ar hwnna. Mi fydd y golwr yn siomedig. Da ni di chwarae 9 munud yr ymwelwyr ar y blaen. McCarthy o'n colli'r meddiant i loc. Mae Louis Lloyd yn rhyd. Yma Lloyd yn y gyfle fan hyn i Louis Lloyd! A dyna sut mae gorffen. Louis Lloyd! 4 munud ar 20 wedi chwarae. Cynarfon yn union i'r sgôr.
pas hyfryd gan Josh Locke, Louis Lloyd ar ben ei hun, a'i chodi hi'n deslus i gefn y rwyd. Cynarfon 1 Hwlffordd 1. Morgan Owen, Fawcett yn ei dwy'n i nôl, Fawcett ar ergyd y gwiriad! O, Camwn! Jenkins ar y tafliad hir, mae rydd yn y cwrt, mor agos! O fewn trwch blewyn, Ben Fawcett oedd yna unwaith eto. Zach Jones ar gic rydd i Hwlffordd i gyfeiriad Lee Jenkins. Jenkins! Arbediad rhagorol! Arbennig gan Ben Hughes o'r foli gan Luke Tabone. Locke, Thomas y tu allan fel Locke yn mynd amdani! Mor agos! Josh Locke! Rwy'n yn hanner disgwyl gweld hwnna yn hedfan i gornel ucha'r hwyd. Bêl gan Aberdaki. Y Luther Dackle yn ennill meddiant yn ôl i'r myfyrwyr, a dyma CJ Craven y capten. Bas ymlaen a Smonach yn yr ymddiffyn i'r bala, a mae'n arbediad da, dyma Sam Jones yn dod, a mae'n arbediad da unwaith eto, ond Elliot Evans yn rhoi'r myfyrwyr ar y blaen. O fewn 5 munud y tîm cartre yn Sgorio, Smonach yn amddiffyn y bala yn y lle cynta. Arbediadau 2 waith gan Torrance yn y gôl i'r bala, ond yna'r bêl yn torri'n garedig i Elliot Evans. Morgan. At Sam Jones, cyfle i droi, cyfle i'r gydio falle, mewn i'r cwrt cosbi'n defnyddio gyflymdra. Sam Jones arbediad da gan Torrance, bêl yn rhydd a mae allan am gic gornel. Cic rhydd mewn safle da i'r ymwelwyr. Wal o 3 i'r myfyrwyr. Robles dros y wal. Oedd hynny'n arbediad da hefyd gan Celyn Absalom. Louis Robles wedi gweld y bwlch lleia ac yn crymanu'r bêl tuag at y postyn agosa yna. Dyma Aberdaki sydd wedi creu yn dda ar yr asgell dde. Mae yn croesi at Newell! A mae Newell wedi dod ar bala yn gyfartal. 24 o eiliadau yn unig wedi chwarae yn yr ail hanner. Wel, am ddechreuad i'r ail hanner gan yr ymwelwyr. Sam Jones, mae hwnna'n bas dda i'r sgoriwr Elliot Evans. Chryser Met yn llifo ymlaen, Ryan Reynolds! Am gol! Am gol i Met Caerdydd. Ryan Reynolds oedd yn torri o ganol ca. Tu allan i'r cwrt cosbi yn crymanu'r bêl tu hwnt i Joel Torrance. Peniad da tu fewn eto at Ryan Reynolds. Reynolds at Roscoe. Roscoe yn ergydio yr arbediad. A Joel Torrance chwarech teg yn effro i blymio ar y bêl. Burke pas ddeallus i fwydo Aberdaki. Mae 5 yn disgwyl croesiad. Mae Joel Edwards yn sefyll i dir. Mae'n gyfle'r bala i daflu'r bêl mewn i'r cwrt cosbi. Maen nhw'n cystadlu'n dda. Mae Newell yno. Mae Newell yn croesi. A mae'n cael i glirio rhyw ffordd. Mae Met Caerdydd yn dianc. Ond cyfle da i'r bala i ddod yn gyfartal ar ddiwedd y gêm. Mae'r Seintiau Newydd yn parhau i mestyn i mantais ar y brig, gyda 6 phwynt bellach yn gwahanu tîm Craig Harris yn y Ffen y Bont. Met Caerdydd yn dringo i'r 4yd safle a'r bala'n parhau i edrych am ei pwynt cyntaf wedi'r holl. At gyngrau'r y gogledd ewn ni nesaf, a gyda mond pwynt yn gwahanu'r 2 dîm ar y brig, roedd hon yn dipyn o gêm yn y ras am ddyrchafiad i'r uwch gyngrau'r. Bydd y goliaeth i ebys ac fydden nhw'n ymestyn eu mantais ar y brig i 4 pwynt. Ar y llaw arall, fydde 3 phwynt i Fai Colwyn yn ei rhoi nhw nôl ar frig y gyngrair. Gic rydd ar y llinell hanner. Hat at y canol. Y bêl yn adlamu at Cumming! O'i gyffyrddiad yn taro'r bêl yn erbyn y postyn. Chwarter awr di chwarae, a dyna'r tro cyntaf naill llun na'r llall gael ergyd ar y gôl. Williams. O, Smonach yn yr amddiffyn, a mae'na gyfle i Cumming! Cumming! A
A mae bai Colwyn ar y blaen! Fe alla hwnna fod yn gol enfawr yn y ras am ddyrchafiad i uwch gyngred Cymru. Ac ar ôl 2 funud ar 15, mae Cumming wedi rhoi bai Colwyn ar frig cyngred y gogledd. Bale i draed, Cumming sy'n troi'n dda ac yn dangos dyfod barhad hefyd i fynd heibio Kieran Evans. Cumming yn codi ben. Pennod amddiffynol, mor bell, a Roberts. Ethan Roberts yn argydio, ac oedd angen arbediad gan Cian Jones. Arbediad da hefyd. Ford. Evans. Kieran Evans. Y croesiad at y canol! A mae George Piers yno i ddod â Ebers yn gyfartal yn yr eiliadau ola ar ddiwedd yr hanner cynta. Croesiad o'r safon ucha a ffeniad da hefyd. Mae'n gyfartal 1-1. Cumming di gweld ychydig o le gan Roberts, y croesiad i mewn at y canol. Mae Linfield yno. Y golwr ni chasglu hi, ond mwyn yn ymladd am y Bale nawr. Chydig bach o chwarae plant. A Carey nawr yr asgell chwyth. Carey'n croesi at y canol, mae'n glanio yn garedig. Ethan Roberts ond y foli, braidd yn wantan. Ail hanner nerfus, 2 dîm agos i iawn ar ansafon. A falle mae camgymeriad sy'n mynd i setlo hon, a mae hwnna yn camgymeriad gan yr amddiffynwr. Ond Ergyd Atkins, fe allai di mynd i rywle, ond allan yn gigornel ar affi. 4 munud yn weddill. Ei gigornel yn cael ei chwipio mewn gan Hart, ond Cian Jones yno yn ei dalu. Mae'n brysgamu at flaen y cwrt Cosby ar gig hir. O'r amddiffynwr yn llithro, a nawr te mae'n gyfle. James Davies yr eilydd, 1 yn erbyn Roberts. Davies! Yn taro'r postyn! O, dyna oedd y cyfle i ennill y gêm a selio'r triphwynt. Mae yna got yn llai o baint ar y postyn. James Davies mor agos. Massive credit to us, the fact that we've come to league leaders and you know, we're disappointed in not getting 3 points. Dim un o'r 2 chan llwyddo i gipio'r triphwynt ac felly mae'n parhau'n agos ar y copa. Gresffordd lwyddodd i chwalu Treffynon o 2 gol i ddim ac felly mae nhw'n dringo i'r 12fed safle. At gyngre'r de, a Llanelli'n llwyddo i dorri'n rhydd o grafangau yr adargleision ar ôl curo Penrhyw Ceibr. Goetre United yn llwyddo i gipio'i triphwynt cyntaf mewn 4 gêm ac felly'n dringo'r tabl. A dyna ni, dyna'r cyfan am heno. Cwpan Cymru fydd yn hawlio'r sylw penwythnos nesaf ac fe fyddwn ni'n fyw o gwrt yr Ala Brynhawn dydd Sul pan fydd Ceiret Trelau yn croesawu Cei Conna wrth i'r deilied gobeithio osgoi sioc yn rownd yr 8 olaf. Ac fe fyddwn ni nôl nos Lun nesaf gyda uchafbwyntiau'r gwpan i'r dynion a'r menywod, ond tan hynny, nos da.